Posle dužeg vremena počela operacija Kenija. Idemo na Nikolu Teslu, čekiramo prtljak preko Dohe, Nairobi, Safari, Mombasa. Na meniju je birijani od piletine. Upravo smo sleteli u Nairobi, čekamo naš Uber za centar grada. Kao i svuda, taksisti su najveći smarači. Objasniš mu, platio sam Uber, on i dalje hoće da ti proda vožnju. To je neverovatno. Sve što vas zanima o safariju možete naći na Safari Bookingsu. Mnogobrojne agencije izlaze u susret svim vašim željama. Pustolovina lagano kreće. Evo da vidite našu makinu 4x4 Land Cruiser. Ulaz u nacionalni park Amboseli. Mi ćemo posetiti Amboseli i Tsavo nacionalni park, to jest zapadni deo. Vidite na safari, boje su obično ovakve, znači da budete u skladu sa prirodom, da ne odskačete i krećemo na safari. Čeka nas džip. Ture mogu da budu grupne, ali mi smo izabrali privatnu varijantu. Kažete vozaču gde da stane. Ljudi, pogledajte ovo. Ovo je ludilo. Ovo je haos. Toliko smo blizu njih. Da li ste znali da su slonovi najveće kopnene životinje? Ove grdosije su veoma socijalna bića, tako da većinu svog vremena provode u krdu. Pored toga su veoma inteligentni i emotivni. Upravo smo spazili lava. Na svahili jeziku Simba znači lav. Očigledno da je ovaj Simba baš imao obilan obrok. Ako niste znali, kralj životinje u jednom naletu može da pojede do 50 kg mesa. Potom smo naletili na graciozne flamingose, koji su dobili naziv po španskoj reči flamenco, što znači vatra. Sezonski karakter afričkih savana prisiljava gnuove da migriraju u toku godine. Prvo jutro u savani. Imamo kako to savana diše. Brzo smo se spakovali, pravac West Tsavo. Upravo smo stigli ispred West Tsavo nacionalnog parka. Kratka pauza i nastavljamo naše putešestvije. Thank you. Između Amboselija i West Tsavo nacionalnog parka je u tome što imate prilike da vidite više životinja, zato što je park onako ravan, dok je Tsavo West, vidite, sav u brdima, ima dosta zelenila, teže je uočiti životinju. To je neka razlika, tako da je super ispojiti oba parka. Nikad više u životu nećete otići u zoološki vrt. Samo će vam safari biti u glavi. Pogledajte ljudi, ovo je pravi safari. Sa leve strane žirafa i ekipa. Ljudi, pogledajte koja nam je tu. Ugled i dominacija u životinjskom carstvu se uvek stiče borbom, kako kod ostalih životinjskih vrsta, tako i kod Oryx antilopa. Svakog trenutka sam očekivao da ekipa iz Nacionalne geografije iskoči sa svojim supersoničnim kamerama.
Evo da uradimo room tour u ovom drugom nacionalnom parku, West Tsavo. Hotel je isti, Serena, isti vlasnik, isti brand. Sve od kamena, drveta, pravi safari hotel. Hotel je impresivan. A evo je magija. Pojilo i afrički bufalo koji je došao da utoli žeđi. U potrazi za Big Five. Dok ste na safariju, svi vam požele da vidite Big Five. Big Five termin potiče još iz vremena kada su se životinje masovno lovile. U njih spadaju slon, lav, afrički bivo, nosorog i leopard. Tih 5 životinja je bilo najteže uloviti. Morate doživjeti ovo, bar jednom u životu. Znači, toliko puta sam to ponovio, ali stvarno to mislim. Iskustvo je neverovatno. Se sećate popularne emisije o životinjama, Opstanak? Opstanak mi je baš ostao u lepom sećanju. Ono što su Britanci snimali tamo nekih 70-ih, mi smo gledali 90-ih i evo imam sad tu sreću da gledamo sve to uživo. Kakav završetak dana, pogledajte mog prijatelja Slončića. Dobro jutro ljudi, još jedan dan u savani i pogled iz restorana našeg hotela. Evo treba da doručkujemo i da krenemo još jednu game ride u potrazi za divljač. I evo je kenijska kafa, možete da se okupate u njoj koliko vam uvek daje. Pogledajte ljudi, afričkog bivola. Afrički bivo je veoma snažna i opasna životinja. U grdima afričkih bivola postoji stroga hijerarhija zasnovana na dominaciji najsnažnijih mužjaka i ženki. Maasai Serengeti, to je jedan nacionalni park, samo što se u Tanzaniji zove Serengeti, a deo u Keniji zove se Masai Mara. Evo ovako ljudi, postoje dve velike migracije. U avgustu se dešava kretanje životinja iz Tanzanije u Keniju u potrazi za hranom, a u novembru iz Kenije ka Tanzaniji. To je spektakularno videti jer se veliki broj životinja kreće iz jedne zemlje u drugu. Životinje u tim trenucima kad prelaze reku, na primjer bafala ili te neke vrste bivola, u reku prave most da bi drugi mogli da pređu. Tokom tog prelaska reke veliki broj životinja se ili povredi ili postane plen. I pogledajte zebre. Pitali ste se često zašto zebre imaju pruge. Ovo pitanje ste postavili verovatno nebrojano puta. Naučnici veruju da im one pomažu u regulisanju telesne temperature, kako u kamuflaži od predatora, tako i u odbrani od insekata. Svaka zebra ima različit raspored pruga na svom telu, što je dobar način za raspoznavanje u samom krdu. I evo ga izlaz iz nacionalnog parka West Tsavo. Našoj avanturi polako se približava kraj. Bilo je prelepo iskustvo, toplo bi vam preporučio.